Склянкин, Евдокимова Ольга. Тап-таса пулчӗҫ. Тислӗк шывӗ, Хабибрахманова Гульназ. Чӗре савӑнать. Свалкина, Соловьева Дарья. Манӑн ҫӳп-ҫапа тасатмалла та ҫӑлкуҫа ирӗке кӑлармалла. Иван Курицын Стас. Айтӑр-ха ҫӳп-ҫапа тата ҫӳп-ҫапран тасатар. Марье Егорова Кристина. Пирӗн Марье ӑс-тӑна вӗрентет. Чакак, Басникова Екатерина. Ҫӑлкуҫа хытармалла, эпир ӑна хытарӑпӑр. Тилӗ, Никитина Ирина. Вӑтаннӑ пулать ҫав. Мулкач, Воробьева Полина. Айтӑр-ха ҫутҫанталӑк пӗрле упрар. Упа, Кириллов Алексей. Лесник, Петров Стас. Ҫынсене вӑрмана сыхламалла, ӑна упрамалла. Мӗн-и пултӑр, ҫӗрӗпе ҫумӑр ҫурӗ те, витӗр йӗпентӗм йӗри-тавра, тислӗк шывӗ ҫеҫ ниҫта пусма та ҫук. Мӗнех тӑвайӑн, кӗркунне хӑйӗн тӗрки, манӑн кӗлетке савара ҫумӑрта тап-таса пулчӗҫ. Эсӗ, Ванькин-Свалкин, эсир мӗншӗн хӗпӗртетӗр? Пӑхӑр-ха мана йӗри-тавра, вӑрманти пӗртен пӗр юханшыва татамак тислӗк шывӗ хуплать. Ҫӑлкуҫа юн туса хутӑр. Вӑрманти тискер чӗрчунсемпе кайӑксем ӑҫта-ши вӗҫме ҫӳрӗҫ вара? Эсир ун ҫине шутланӑ-и? Эс мӗскер, тислӗк шывӗ, пирӗн ҫине тапӑнатӑн? Ҫӑлкуҫпа юханшыва эпир вараларӗ-и? Эпӗ свалка тунӑ-им кунта? А ну, вула-ха, мӗн ҫырнӑ кунта? Ҫӳп-ҫап пӑрахма юрамасть. Кам ҫырнӑ кӑна? Кала, тислӗк шывӗ. Ҫынсем. Камсем валли? Ҫынсем валли. Тӑт-тӑ, ҫынсем валли, вӗсенчен ыйт-та. Тупра кунсене, пӑх-ха ман та хӑвӑн ҫумне, мӗнле тислӗк шывӗ юхтаратӑн? Эс, сана пула юхан шыв та курӑнмасть, таса мар, тислӗк шывӗ ҫеҫ. Эпӗ ӑҫта юхатӑп вара, куҫӗсене уҫӑр-ха, сен свалкӑранах юхатӑп та, ҫумӑр шывӗпе юхса анатӑп. Свалка пулман пулсан ман тислӗк шывӗ те пулмастчӗ. Так, эпир ҫутҫанталӑка эпир варалатпӑр, эсӗ вара? Чарӑнӑр та вӑрҫма, пирӗн умра никам та айӑплӑ мар, эсир пурте. Склянки, свалки, тислӗк шывӗсем ҫынсем ҫутҫанталӑкпа йӗркесӗр, тирпейсӗр усӑ курнипе пулнӑ. Пирӗн уҫланкӑра питӗ нумай ҫын канчӗ, вӗсенчен нихӑшӗ те мана таҫтахи ҫинчен шутламарӗ тата ытларах вараланса пулать-ҫке. Кӗҫех вилӗп, анчах манӑн пурӑнас килет-ҫке. Салам, салам! Акӑ телее хӑех ҫитсе пулӑшӑр мана. Ах, мӗн тери ҫӑлкуҫ шывӗ ӗҫес килет ман! Сывлӑх сунатӑп Чакак, анчах ман ҫӑлкуҫ ҫунса тухнӑ. Мӗскӗн ҫӑлкуҫ, мӗн пулнӑ тата? Кунта эпӗ тислӗк шывӗ тултартӑм. Мӗн пулӗ ӗнтӗ халь? Шутласа тӑратса та ҫӑлкуҫа хытармалла. Анчах эсӗ пӗччен ним те тӑваймӑн. Вӗҫ хӑвӑртрах, вӑрманти чӑршӑсене пуҫтар, вӗсенчен пулӑшу ыйт. Ӑнланмалла, васкас пулать, эпӗ вӗҫрӗм, кӗтӗр мана! Майӗпенрех пирӗн уҫланкӑ патне такам ҫывхарать. Ҫынсем, банкин, склянки, пытаннӑ хӑвӑртрах ҫӳп-ҫап хыҫне, тислӗк шывӗ, эсре пытӑн вӗсемпе, шӑпӑрттар. Марье, Марье, килӗр кунта, е пуҫланкӑ тупрӑм канма. Вӑт уҫланкӑ, мама ыйтрӗ тейӗн. Ҫитет калаҫса, куна лайӑх. шухӑшла мар. Ҫӑлкуҫри шыв ҫавӑн пек. Ҫынсем унта ҫӳп-ҫап тултарнӑ. Вӑл аран-аран сывлать. Кайса тасатар-ха ҫав ҫӑлкуҫа. Пымастӑп санпа, ывӑтса яр ку паккӑҫа. Тупнӑ мӗнпе ҫӑрӑлмалли. Ларса ҫи-ха. Ҫиес килмест ман, хӑвӑр ҫийӗр. Кама пынӑ вӑл? Ан ҫикен ӑна, ниҫта та ҫухалмасть вӑл, хӑех тарахӑнӗ. Вӑт тӗлӗнтермӗш, итле-ха, коряксем мӗн шутласа кӑларнӑ. Вӗсем пасара кайса пластмасс кӗлетке туянса чӗрӗ лартса ӳстернӗ. Вара Ҫӗнӗ ҫул ирттернӗ, Ҫӗнӗ ҫул ирттернӗ хыҫҫӑн кайран кил умӗнчен е дача кайнӑ вӑрмана илсе кайса усранӑ. Хаҫачӗ вара пире пӗр 89 ҫулхи 20 декабрьчченех маттурсем те вара. Мӗн чухлӗ сӑмсӑхласа хӑварнӑ-ши вӗсем? Эпир те вӗсенчен тӗслӗх илнӗ пулсан вара шутсӑр нумай чӗр сыхласа хӑварнӑ пулӑттӑмӑр, ҫӗнӗ вӑрман ӳснӗ пулӗччӗ. Анчах пирӗн ҫутҫанталӑка сыхлассишӗн тӑрӑшмаҫҫӗ. Лайӑх маттурсем те пӗр тӗрлӗ тӑрӑшса Иван Марье, эс мӗнте пулин каларӑн-и? Ҫывратӑн-и эс? Тӗлӗрсе илем-ха. Акӑ эпӗ те ҫитрӗм. Сӑпра, ҫынсене вӑрататӑн. Ан пӑлхан, вӗсене аслати те вӑратаймасть. Вӑрман чӗрчунӗсем ӑҫта тата? Эпӗ разведкӑна кайса килтӗм. Ҫынсем, ҫынсем часах килеҫҫӗ. Куртӑм, куртӑм. Питӗ тавҫӑруллӑ хӗрача. Вӑрманти чӗрчунсене тӳрех пӗр чӗлхе тупрӗ. Ҫӑлкуҫа пытармалла тет хӑй. Ҫавӑн пекех каларӗ. Ҫавӑн пекех. Топтыгина лесникана хӗрачана пӑслантарсах пӗтерчӗ. Топтыгина-и? Упана-и? Упана мар ӗнтӗ лесника. Килӗр, килӗр, тӑвӑр. Сире хӗрача кӗме пӳртесӗр мӗнле пулса кайнӑ вара? Пӗтӗм ҫынна ӑҫтан пурне те пӗлсе пӗтерӗн? Радиопа та, телевизорпа та каларӑмӑр. Анчах ҫынсем итлемеҫҫӗ, каллех варлаҫҫӗ. Пирӗн ҫутҫанталӑка палламалла мар, ӑна сыхламалла, упрамалла. Ыйхӑ чӗркисем, халех тӑрӑр! Хӑвӑртрах! Паллашӑр, ку ман Иван пичче, ку Марья аппа. Хӑраса ӳкрӗ Мария, ан хӑрӑр, эпир сире тӗкӗнместпӗр. Шӑммисене шутласа илнӗ пулсан пӑсмастчӗ-ха. Сӑнутарлӑ пулать ҫак Иванпа Марья чечексем те пур. Анчах та вӗсенче наркӑмӑшлӑрах килте тупамӑн. Вӗсем ҫинчен тупмалли юмах та пур. Эп ӑна пӗлетӗп. Мӗншӗн вӗсем ҫинчен ҫапла каланине пӗлетӗп-и? Вӗсем тымарсем ҫинчи ятарлӑ ӗҫсене ӳсентӑрансене, сӗткенӗсене ӗмсе илеҫҫӗ, ӗҫсем вара вилеҫҫӗ. Тӗрӗс мар панӑ вӗсене Иванпа Иванпа Мария ятлӑ ӗҫчен ҫынсем. Анчах та вӗсем ҫавсем ҫумкурӑксем. Илтетӗр-и? Эсир ҫӑлкуҫа тасатасшӑн пулмарӑр. Кашкӑр кӑна мар, шӑпӑрна пар-ха. Эсӗ, Патрикеевна, хӑвӑр шӑпӑрна Марьене пар. Тавтапуҫ. Эсӗ хӑвӑр шӑпӑрна лесника пар-ха, вӑл шӑлтӑр. Тепрехинче вӑрманта ҫӳп-ҫап илме. Тархасшӑн лесниксенче илӗр, илӗр, ӗҫ ҫынна илем кӳрет. Ну, мулкач, тӑхта, кӑтартӑп эп сана. Эсир ӑна ан хӑратӑр, вӑл хӑракан йышшинех мар. Сирӗн ҫутҫанталӑка кӑна мар, чӗрчунсене те сыхламалла. Айтӑр пурте ҫутҫанталӑка тасатма пуҫлар. Туххӑмрах тасатӑпӑр юханшыва. Нуматтӑрсем ҫапла вӗсене, ҫапла вӗсене. Мӗн ҫӑва карса тӑратӑп, халех ӗҫес кӳнӗ, тет Свалка. Тислӗк шывӗпе тӗл пулма ан пултӑр. Ҫынсем, ҫут ҫанталӑка сыхлӑр. Эпир тупа тӑватпӑр, сирӗн умра калатпӑр. Вӑрмана, хире, шыва сыхлама тӑрӑшӑпӑр. Пурӑн ҫӑлкуҫ нумайрах, пире пурне те савӑнтар. Пирӗн юмах вӗҫленчӗ, итлесе ларнӑшӑн тавтапуҫ.